Can I get 2 Diet Cokes? And can I have some fries? Yeah, sure, anything you want. Thank you, bye! I love you. No, I love you. Siarad am yr eidl. Mario. 3, 2, 1. Oh, yes! So, O, na ti gael pwynt. yn unig person dwi'n gallu meddwl am yw Sonic, Pikachu. Mario, ti'n meddwl, pawb yn dros o lan fy Mario. Ie, sy'n neb yn dres o lan fy Tetris. Just cerdyn mewn we. Mae Tetris ma. Ti'n bod awr sy'n di? Just cut there. Ti'n gorau mynd yn ganol pobl unwaith eto, ond ti jyst yn gorau torri fewn I ddawns. Be bynnag ti eisiau gwneud. Gret. Hawdd, ia? Ffwrna ni. Go on ta. Mae wedi cychwyn. Wan, ia? Ia, go on. Wow! Oh, yeah! Dewch! Tan hwyl, dwi'n caru bod yn tan hwyl. Yay, Begw! Da iawn, Begw. Dance moves y briliant. Dwi'n gwybod. Mynd mewn i'r Portaloo a canu hen wlad fy nhadau yn ei gyfanrwydd. Mae hwnna'n afiach. Oh, gosh, fi mor embarrassed o'n ti hwn yn y cew. Mae hen wlad fy nhadau yn anwyli mi. Pa fi canu? Dwi ddim yn neud e. Gwlad! Gwlad, plaidio lwy fi'n gwlad. Tramor ein fyr. I'r y fi o bar, o babed i'r hediaeth. Sa'i moyn gweld neb am sbel. Oedd hwnna yn ofnadw. Rowl ffos hanwen. 1. Bara gwyn. 2. Americanau. Pupur coch. No? Dwi ddim yn gweithio. I fi, na I roi 1.1. Be mor isel yna? Go iawn. Disgusting. Ok, nesa, fi'n mynd ddysgu sut I wneud leapfrog. Ydych chi ddangos I ni gyntaf, please? Great. Fi'n credu fi'n gallu neud hwnna. Fi'n neud y darn arall. Amdani! Yes! Ti'n barod? Wystad. Wastad yn barod. Iawn. Iawn. Jed nath yfi yn ei gar gwyn. Ie. Be ti'n neud dros y penwythnos yn busnes? Be dwi'n neud dros y penwythnos? Ie. Ie. O, na! O'n i ddim wedi dweud unrhyw beth, Elin. Mwy rygbi. Just loads. Just rygbi. Trwy weekend. Just trwd, ie. Naw! Ie. This is great, isn't it? Mae'n anodd, Yeah. Hoff lliw chdi di piws? Ydi. Be oedd yna? Ri? Na. Oh, na!